Me casé muy joven y sabía que el matrimonio no iba a ser fácil, pero nunca pensé que los ronquidos de mi esposo serían el mayor de mis problemas. Yo no podía dormir y la situación estaba realmente afectando nuestra vida y nuestra intimidad. Estábamos desesperados hasta que decidimos probar Snore Stopper y la diferencia fue increíble. Lo mejor fue lo rápido que lo recibimos en el correo después de ordenarlo. Snore Stopper nos cambió la vida y salvó nuestro matrimonio.